Sabi po ka na Department of Agriculture digdi sa Rion kan Bicol, clustered farmers kan Camarines Sur na kapag pabakal nin sobra sa 16,000 na kilong gulay bago ang Labor Day. Grabe ang pasasalamat kan mga parauma digdi sa Camarines Sur ki Presidente Bongbong Marcos Jr. dahil anta sobra sa 16,000 na kilo kan maniba-ibang gulay arog na sa nakantalong, kalabasa, mariguso, repolyo asin kamatis asin iba pa na ibenta ninda sa gobyerno kan nagtalikod na pet sa 30 kan bulan na Abril. Tabang sa mga parauma dagdag pagkakan sa mga komunidad inian sarong tulos lakdang ni Presidente Marcos tanganing matabangan ang mga parauma na tulos man na maipabakal ang sendang mga produkto sa tao kan halangkaw na presyo kan na krudo. Pinagsagibo ang pagbabakal kan mga gulay sa Department of Agriculture Covered Court. Ugmahon ang mga parauma dahil takas na nabakal kan Office of the President ang nasambit ng mga preskong gulay. Nagpapasalamat man sinda sa lokal na gobyerno kan probinsya kan Camarines Sur na iyon nagpasubli kan mga trucks na pinaggamit sa paghahakot kan mga gulay. Pero si J.R. Nares, 38 anyos, sa edad na parauma halis San Pedro Lupi, Camarines Sur na nagdara nin 2,050 na kilong talong. Sigun sa iya kadalasan iyon sa Manila ninda pinagdadaraan mga inaning talong kan sa endang mga kaibahan sa asosasyon sa Lupi. Ngunyan pong binakal ni Presidente Bongbong Marcos ang samuyang mga gulay iyon dakulang bagay po dahil anta dahil na kami maagi sa middlemen asin dahil na magastos sa tracking. Si Robert Buwayaban, nita ang apelyido pa kaya sana maranganing Buwayaban. Presidente kan Agripreneur Farmers Producers Incorporation iyon may daraman in apat na tunilada kan karabasa, tulong tunilada ang talong hali sa Libmanan Camarines Sur. Gun saya dakulan pasasalamat kan sayang mga miyembro ki Presidente Bongbong Marcos dahil ang tamarikas na naipabakalan sa indang gulay asin dakulang tabang sa indang kita dahil ang nakalibre sinda sa gastos sa tracking pasiring duman sa Manila. Gun sa iya 7 pesos ang kada kilo ang gastos sa lambang kilo kan gulay kung iluluwas sa Manila. Kung kaya ang 7 toniladang gulay iyon naabuto nin 49,000 pesos ang natipid ninda sa tracking. Igon man kay Ernesto San Felipe, Presidente kan Santo Niño Vegetable Growers Association kan Pili Camarines Sur, takula man natabang ang bultuhan na pagbakal kan sindang apat na toniladang mariguso dahil ang nasasakitan talaga sindang ipabakal ini sa merkado. Nakalibre naman subuot sa hauling dahil ang pinasubli kan LGU ang truck asin dahil na sinda naggastos sa gasolina. Sana po magdagos-dagos ang programang ini ni Presidente Bongbong Marcos asin dakol pa pong mga mariguso. Kaming dai nakakaabot digdi na anihon naman dagdag pa niya. Sobra sa 2,000 kilong repolyo man ang halis sa mga parauma sa Banwaan kan Pili. Si Rogelio Baldonado parauma man kan 5 hektaryang kamatis sa Paolbo, Calabanga, Camarines Sur ang nakapagpabakal man nin 1,500 kilong kamatis. Gun sa saya kaibahan man ang produkto kan mga miyembro kan Calabanga Vegetable Growers Association. Kaya ito may bansag na kamatis nakagawad po dyan sa Pransya digdi sa Iriga, si Kagawad Belmonte. Kumusta niya ako ang kamatis digdi sa Pransya? Sabi niya ayaw na nga niya pagparasabi. Ang mga nabanggit na mga parauma yon kabilang sa Farm and Fisheries Clustering and Consolidation F2C2 program kan Department of Agriculture Bicol kung saan pinag-iriba-iba ang saradit na mga parauma tanganing matawaanin resources, teknolohiya, market linkage sin man mapag-iba-iba ang sendang ani tanganing makamit ang economies of scale na masimbagan ang volume na kaipuhan kan merkado. Pinagtauman sa nasambit ng mga gulay sa mga pamilya sa Banwaan kan Cartierena kan Pitsauno kan Mayo ngunya na taon sa pangyanot kan Office of the President as in Provincial LGU kan Camarines Sur sigun pa ki
Lobilla P. Guarin, ang Department of Agriculture spokeswoman. Kumusta kay Ma'am Lobilla Guarin na Department of Agriculture? Ano rin mapasyar kita dyan sa Department of Agriculture. Yaning maaraman ta kung ano pa po ang mga programa kan sa tuyang gobyerno para sa mga parauma digdi sa riyon ka na Bicol. Makaulay ta si Director Tornilla. Hoya pa, digdi sa siyudad kan Iriga, sabi ni Consi GM Grimaldo Tataka Arriba, nagpuuna. Free circumcision services for Ergenio Youth through Tatak Arriba 3. Ngunya na bulan kan Mayo ang City Government of Iriga sa paagi kan City Health Office. Yun naka-deploy na ang sa indang mga dedikadong teams, mga doktor, mga nurse, as in staff. Tanganing magtaunin libreng pagturi serbisyo para sa mga jóvenes kan syudad. Ang misyon ay ni party kan ongoing commitment tanganing masiguro ang salud maitao duman sa mga jóvenes na dai pa turi, lalong-lalo na itong mga kalalakihan, especially sa indang summer season. Para sa indong giya, manaka-attach po ang breakdown kan schedule, specific binyos sa covered barangays para sa Tatak Arriba 3. Ang mga residente ang iniingganyo na magpasiring sa mga designadong lugar as in pizza para sa pagturi sa inda. Sa maabot pong Mayo 5, gigibuhon ang pagturi kan mga hobi na kalalakihan. Mas gigurang, pwede pa. Dawayan makunat na. Diyan sa Barangay Sagrada, Antipolo, Niño Jesus, San Pedro, Anbinyo, Covered Court, San Ramon, Cristo Rey, San Rafael, Santa Isabel, Anbinyo dyan sa San Ramon Covered Court. Sa Mayo 6, gibuhon man ang pagturi sa Perpetual Help, Santa Maria, Santa Teresita, San Andres, Santa Cruz Norte, San Vicente Norte, as in Anbinyo dyan sa Santa Teresita Covered Court. Sa maabot man na Mayo 7 dyan sa Barangay San Agustin, San Isidro, San Nicolas, as in Anbinyo dyan sa San Isidro Barangay Hall. Sa Mayo 8, San Isidro, San Agustin, San Nicolas, Anbinyo, digdi sa San Nicolas Health Center. Santa Elena, Santiago del Rosario, Banao, Anbinyo dyan sa Santiago Integrated School. Mahiwas-hiwas ang tururian. Unakon minyo duman na sa barit sa irarom kantulay. Magbabad-babad mo na, lalong-lalo na itong mga gurang na dahil pa turi. Nganing kurukunyan ang kublit, maglumoy-lumoy. Bapig bubugtakan bagang yelo kan mga panahon, tapos pinapatarom na maray sa labaha sa kamay pato-pato pang ginigibo. Kunyan itong bayawas. Nganing ang madali na maglumoy, magbabad muna sa tubig o kaya bugtakan ng yelo, tanganing iyang anbayak-bayak. Madali talaban kan labaha. Ay kunyan, iba gunting ang ginagamit kan City Infirmary. Sa Mayo 11, dyan po sa Barangay San Roque, San Juan, Santo Domingo, La Anunciación, Anbinyo sa Santo Domingo Barangay Hall. Sa Mayo 12, Barangay La Purísima, San Francisco, San Miguel, San Jose, Francia, Anbinyo dyan sa San Francisco Health Center, Evacuation Center. Yan po ang mga nakatalaan na petsa, mga barangay, pinag-cluster na
kung sain gigibuhon ang tatak Arriba number 3. Duman sa mga hoben, and lalong-lalo na espesyalmente sa mga gurang na daay pa tururi, ini na po ang pagkakataon nindo na magpaturi sa libreng paturi kan Arriba Administration. Uda mawawatak, uda matatagak, puro tatak. Tatak Arriba. Hindi nagray na. Uda na supot sa iriga. Ay napangyayari. Sabi man po ni Mama Noni Enolba, an Assistant Regional Director kan Bureau of Fisheries and Aquatic Resources digdi sa Bicol. Boses ng mangingisdang Pilipino sa bagong Pilipinas, ipagpugay natin ito. The voices of our pacers are not just heard, they are essential in shaping policies for a more progressive and sustainable fishing industry. Our pacers' lives defined by resilience, often enduring the unpredictability of nature. Ika nga ni comparing Vincent Van Gogh, the fishers know that the sea is dangerous and the storm is terrible, but they have never found this danger sufficient reason for remaining assured. Indeed, our fishers possess unparalleled courage. They are the frontline producers of our food, securing our marine resources despite the challenges. Today, we install a new captain to lead our regional efforts, Mr. Jose N. Cabanza Jr. We welcome his expertise, his dedication, and his voice. BIPAR NCR RD Bibs Nueme San Benaventura Lanzuela shall also emerge in coastal communities to widen insights and prospects for the fisheries sector. Masiglang selebrasyon ng buwan ng mga magsasaka at mangingisda. Ali po yan kay Mama Noni Enolba kan Bureau of Fisheries and Aquatic Resources Region 5 Bicol, kundi si Ma'am Noni Enolba ayaw na bagay ni duman sa National Capital Region sa Central Office kan Bureau of Fisheries and Aquatic Resources, as in saro na siya pong Assistant Regional Director. Hindi kung saan dahil man ka pinagsabi na kung saan ini Regional Director ay Assistant si Ma'am Noni Enolba, baka sa NCR, baka digdi sa BIPAR Bicol, siya lang po ang makakapagsabi kung saan na siya ngunya ng mga panahon. Mga ground for impeachment ni Vice President Sara Duterte ngunya na 2026 sigon sa articles of impeachment na pinag-aprobaran kan Kamara sinambit sa House Justice Committee. Number 1, culpable violation of the Constitution sa lang paggamit kan confidential funds ginastos na 125 milyones na pesos kan Office of the Vice President sa lausanan unsing aldaw kan taon 2022 Disyembre. As in 112.5 milyones na pesos kan DepEd kan taon 2023, mientras na siya ang sekretarya pagbalga sa budget rules bakong autorisadong paggamit kan pundo. Ikadua, betrayal of public trust, unexplained wealth, ay pagdeklarakan kabus na pagsasadiri sa SALN, pagsuhay sa oversight kan Kongreso, paghabo na magsimbag sa budget hearings kan House, panunuhol, pagtataunin monetary gifts sa DepEd officials na may pagkaaram sa procurement. Ikatulog, graft and corruption, malversation kan public funds, pagwawalda sa confidential funds kan Office of the Vice President as in DepEd, picking dokumento,
pagsugo sa mga tauhan na maggibo ng implausible accomplishment reports and falsified liquidation para sa Commission on Audit. Asin na ni kaapat, other high crimes, huma sa buhay. Sinabi niya sa press con na may kinontrata siyang magadan kay Presidente Marcos, First Lady Liza Marcos, sin ex-speaker Martin Romualdez. Kung magadan siya, sedition, insurrection, mga hero para ribukon ang gobyerno. Pagdawit sa extrajudicial killings tapit sa drug war kan sa iyang ama na si dating Presidente Rodrigo Duterte. Ano na ang nangyari? Ngunya na 2026, Pebrero 5, 2025, 215 kongresista ang nagboto para impeach siya. Ngunya na Mayo 2026, nahiling kan House Justice Committee na may probable cause para sa impeachment. Nasa Senado na ang kaso, sabi ni Senate President Tito Soto, dahil dapat madelay, as in dapat po unang tulos ang trial. Pensama ni Vice President Sara, pinagahabo niya gabo sa sinasabing politically motivated ang reklamo. Kung makonvict siya sa Senado, matatanggal siya sa pwesto asin habang buhay na ban sa politika. Anhapot ngunyan, sisay ang dapat mamayo asin magribay sa administrasyon ni Marcos. Sabi man kan iba pong mga kababayan niya to, lalaki dapat sigon sa tataramon kan Diyos. Teodoro is a wise man, Trillanes a grap buster, Tori, Yuan harig kan nasyon, Tariela matibay, lintikan. Kundian kurahaw baga, puro baga ni Lini, ligaw. Goto, Lini. Mas dakul po ang gusto na si Leni Robredo magkandidato ng presidente. Kundi ako man, garo si Leni man kaya, Lini ligaw ang mga Bicolano, ang mga Pilipino, Lini ligaw. Pasiring sa gutom, ay gisti goto. Dahil magparaduwa-duwa kung makandidato si Vice President, dating Vice President Leni Robredo, Mayor Leni Robredo, magsabi na siya kan katotohanan. Niya pagparautoon ang mga Pilipino. Diyan nasusuya ang mga Bicolano, asin mga Pilipino, kung si Mayor Leni Robredo nagpapara duwa-duwang magkandidato pagka-presidente tasalawahan. Sa inman na sulukan ringkunada asin Bicolandia, nakatutok na sa mga bareta asin platika ni Philip Baracena. Kaya kung ako, para sa kuya, opinion ko sa naman po ini. Nganing dahil maribong ang tao, maglantad na kung totoong dahil mga kandidato pagka presidente, naglantad man kaya ini si Mayor Leni Robredo kundi ang tao dahil tubod. Bigla pong nabirik ang tambod kay ni. Ang panahon baga, dahil nga ako mga kandidatong presidente. Mala, biglang nagkandidatong presidente. Di naula lugod siya kay Presidente Bongbong Marcos Jr. Kunyan, pag-iisip mangyad kan administrasyon, permidang halangkaw sa sorbe, si Vice President Sara Duterte, na mamayagpag, pero ngaya tagilid, kung bako si Leni Robredo ang palabanon tang presidente ka nasyon Pilipinas sa 2028 national and local election. Para sa kuya, bako si Mayor Leni Robredo ang magkandidatong presidente, sabi niya, diyan na lang siya Siyudad Canaga, mapahinog-hinog. Kadakol man po baga mga lalaki na kumbaga ang paninindugan diretso bakong bari-bari. Kadakol kan pwedeng magkandidato na pagka-presidente. Pigi ilusyonan naman nga ni Congressman Erice si
dating DILG Secretary Marroas, kundi si Marroas da. Yan pagtubod kan sa tuyang mga kababayan da kadakol man po kaya kan mga anomalya kay ni kan siya DILG Secretary pa. Kaya dapat makapili ang administrasyon ng tultul na makandidato bilang presidente ka nasyon Pilipinas. Kung korupto, malinig ang kumbaga political background. Pero ngunyan nag-aangat na da si ano yan, Rapi Tulfo saka si ano yan si Mayor Lene Robredo sa Sorbe, sabi kan Pulse Asia, nalalamag na si Vice President Sara Duterte. Kaya may posibilidad na baguan kaisipan kay ni Mayor Lene Robredo kung bigla nasa nang siya naan magtap sa Sorbe. Kaya na yung mga sorosorbing ini, binibilog na baga ang tao. Pag naglalamag ka sa Sorbe, sigurado gana ka na. Pero nangyari po yan kaya ito kalaban ni Mayor Lene Robredo, si Presidente Bongbong Marcos. Pero kulilat lang, dahil lang nagpaparakon niya, naangat sa Sorbe si Presidente Bongbong Marcos, si Mayor Lene Robredo Kannaga, biglang angat. Perming angat. Mala, anong nangyari? Urula pag-abot kan eleksyon. Ta sabi, nadaya. Inda kung totoong dinaya o nadaya. Makakasimbag sa nakayanan Commission on Election si Commissioner Garcia na garo kaputman ini ni Tatay Digong, kaputman kan pamilya Duterte, si Commissioner Chairman kan Comelec Garcia. Lingawang ko na pati so pangaran ni Chairman Garcia na girumduman ko yung Garcia. So sa Government Service Insurance System kan panahon si Winston Garcia. Saro man itong maanomalya kan panahon kadakol man itong kalukuhan sa GSIS. Wala sa naman bagay itong bigla. Dahil man nabutbutan. Dapat ka ito kinasuhan man ikinulong. Inda kon buhay pa si Winston Garcia. Basta mga Garcia, maanomalya. Dahil bang kayo, ano ba sa naman, kamong mandaway. Grabe man so, ibinulsa ka ito, minalita man na kwarta, subuot ni Winston Garcia, kaya iyo pa ito ang General Manager kan Government Service Insurance System. Man na cellphone kong saro, may nagpaparamulto, may nagpaparamdam. Pero ma-report, dahil ko maintindihan kung ano. Pinag-anunsyo man ni Governor El Rebella Verte kan nagtalikod na Sabado, Mayo 2 an inaabangan na pagbabalik sa Pilipinas kan pop girl group na BINI. Matapos ang sindang international stunt, asin digdi mismo sa Camarines Sur gigibunan sindang enot na major performance. Sa iyang Facebook post, sinabi kan gobernador na tampok ang BINI sa Kaugma Festival 2026 sa Mayo 30 sa Camarines Sur Uptown kung saan libre ang pagdadalan para sa publiko. Ay tapos na niya. Magarumduman na nagtanghal man subot ang 8 miyembro kan grupo sa Coachella. Sarong makasaysayan na milestone bilang kainot nito yung Pilipino na grupo na nagsakat sa prestigyosong entablado. Puli na si Bene asin gabos kita imbitado. Sigun kay Villafuerte kasabay kan pag-imbitar sa publiko na makisumaro sa selebrasyon kan musika asin pagkakasararo. Tinawan doon man kan gobernador na ang Kaugma Festival na nagpuon pa sana nagpuon kan taon 1989 iyon nagtitiner na People's Festival na bukas sin libre para sa gabos sarong tradisyon ng pagtatawnin kaugmahan
pride sa mga Camarasureño asin man Pilipino. Gigibunan kaog ma festival puon Mayo 26 sagkod 31 na pinag-aasahan dadagsaon kan renibong bisita hali sa manibaibang party kan nasyon. Ngunyan, sabi man po kan sa tuyang mga kababayan, aram ta naman kung anoan sa indang mga naisip. Aram daw na ang talent, kan bini iyon nagre-range sa 6 million to 8 million. Tulong kanta sana. Kung iyan ang ibugtak mo sa tul-tul na proyekto, dakulan makikinabang. Yes, sagot sa kahirapan yan, concert. Kadakol na kwartang, pamumudmud sa mga performers, pero mayong budget pagpapatindog ng mga hospital sa kada banwaan kan Camarines Sur. 2026 na asa paman gabusan municipality sa BMC kan Naga. Panandali ang aliw sa naman, concert simbag sa kapagtiusan program. Governor Elre, kung ipapamudmud muna sana sa mga tao or sa mga parauma, maog mapasinda sa imo. Diyan ka matibay sa paglaspag kan kwarta kan banwaan, sa mayong kwentang programa. Itao mo na sana sa mga pinagligis mong obrero. Trademark pa concert, dapat digdi binigwasan asin Camarines Sur ginigibo na dapat igwalibre sa kayan hali sa ringkunada para maugma back and forth. Hinda daw sa Indo, puro kamu pala og kwarta, kamu sa naman nakikinabang kayan mga kapatalan na yan. Kan butante kun ibubuto pagiraray ninda yan, mayo man yan nagibo sa Camarines Sur, kinuko apa mga dagaig di sa pili, tsaka sa gurong. Political dynasty. Hababaw sana pagmatanan mga butante sa Camarines Sur. Paldo si Mars. Dakol na budget si Papa. Thank you, Governor. Maasenso na maray ang Camarines Sur dahilan sa bini na yan. Perak na naman, uda na yan, puro na naman, pano na naman ang bulsa. Bayadan muna ang mga parauman o ugma pa sa imo. Papasakayon yan sa bullet train para madali makaabot sa Camarines Sur. Sarong aldaw sa kapirang oras na naman nakaugmahan, nakahiling mga nagkikiad-kiad na baye sa stage na luwas ang pigi kumpara Mars sa tabang pinansyal na kaipuhan kan mga pamilyang pinapahali mo sa langag ninda. Check, sinayang mo sana ang perak kan mga taxpayer. Wake up Camarines Sur. Sain mo naman kukuahon ang pambayad sa tax kan mga taga Camarines Sur. Gamito na sana yan sa mga importanteng proyekto. Sisay dyan ang hahadukan mo. Concert pa more. Simbag sa krisis, pre-concert. Piraman ang binayad kan na mamanwaan para dyan. Tapos pagyaon ang bini, nasa inutan ka na. Dyan ka matibay, Governor, with grocery items ba yan? Bilib na bilib talaga Camarines Sur sa iya. Golanggob. Ay nan bullet train, kung ibinayad mo na yan sa mga may umahan na sinharong dyan sa San Jose, kadlan, pili, maurag pa. O yan na naman siya, semester pa concert. Hoy mga taga-Ringconada, mapagmata na kamo. Wow, sarong aldaw na kaugmahan, enterong taon masakit ang Camarines Sur constituents voters arog daw talaga. Ayan libre, holit ang tax ka na mamanuan ang ibabayad dyan. I cannot even fathom how his mind works. Simply analogy, your kids are hungry and lungs for food on the table. Your response, go watch TV. Mga taga Camarines Sur sa masunod na eleksyon, gamito na niisip sa pagboto. Piliyon kung sisayan karapat dapat na mamayo. Dahil sa na magbase sa pilyedo sa konsisay ang highest bidder sa mga boto nindo. Marhay ngani kon personal money ang gamit. Sipon nindo, sisay ang totoong may plano sa tanos na pag-uswag. Tama na sa mga trapo, tama na. Imbag sa problema sa daga, sa pambayad mayo, pero pambayad sa bini, igwa. Mars, grabe ka talaga. Concert sana ang bulong sa mga problema sa Camarines Sur. Kakapagal na, para ba sa kayan, wasoy na. Ano to may budget sa mga pa-concert, pero itong malubak-lubak sa Maharlika Highway, haloy na, ang daay napapakarhay.
pansamantalang kaugmahan para sa mga nagtitios na mga tao solusyonan ang kabuhayan na umasenso bako sa ng concert sana day mabalik ang gastos kayan para sa probinsya day ako naog mapadi. Ay si Mars talaga mahilig maggastos sa mayong kwenta. Pero pag abot sa mga bayadan, arog kan mga daga, natiko ko aninda, gusto na sinaagadon. Pag bigyan na ninda si Mars, tamis niya na ang tropa niya. Diyan, marhay, mga dancer, as in concert, an aram. Nakulan budget, mayo pong naginibo. O mayo pong nagiginibo, garo kwarta sa naman ng Camarinesor pag eleksyon. Libre kukuhan. Wag ako iba na lang ang politikong gipit sa ayuda as in concert kumakapit mayamanon si binibining El Rey tapos itong mga tinampo lubak-lubak mga paraoma nagsasakit paldo na naman si Mars yan ang simbag sa pagtios concert as in festival ang kasimbagan sa Creses tapos makikisaw-saw sa ayuda kan DSWD. Tama pa daw ini. Mayo ng bago o yan nasa Camarinesor. Mga sitsaron dyan. Sa kabanman kan banwan halin pambayad dyan. Siyempre, dahil mawawara dyan, un-alarms muna. Ay sabi na, Barbie, mayo bang team na silo dyan? Ibubuto pa maninda yan dahilan sa libreng pa-concert. Daw, puro infinity pool, mahiling asin maagihan sa Maharlika Highway. Bodol yan. Daog kay ni sa tirada si Bong Rodriguez. Ini ang siguradong paldong-paldo. Dahil mo lamang maaraman kung pirasi mapapasa iya. Diyan mayo man dyan. Mareklamo tamayong bayad pag dyan. Concert pa more. Kaya agin na naman sa pa-concert. Haloy ng style yan. Ang mga bubutante, ngingirit-ngirit na naman sa pa-concert. Sisa yan, mabayad charge na naman sa banwan plus komisyon. Ay, sayang sa nakan kwarta. Basta pa-concert kan Camarinesor Governor, yan, kinding-kinding. Mientras nakaput, and bet. Libreng magdalan, pero may bayad ang bini concert. Asin ang magbabayad, ang Kapitolyo. Sa inhali ang ibabayad sa bini. Sa bulsa ni Gov o taxes kan mga tao, libre sa ticket, pero bakong libre sa gastos, bayad sa bini. Naurag talaga, yan concert nan nga yan mapaasenso sa Indo, nintodo, dyan sa Camarinesor. Mabuhay si Gov, maasenso na baga kamong mga taga Camarinesor. Bilya krisis ngunyan, sana matawan at kita, pugbuto, permina sa nang arog kan ginigibo sa mayong kwentang bagay. Taog na naman ang kwarta sa bolsa ninda. Dapat igwang libreng shit sa ron. Mas magayon ibareta mo kung no arin mabarato ang bagas sa Bicol. Full na kwarta okay sana kung mayong TF. Sa mga parauma, mayo kang budget pero sa concert, igwa. Ay inda bahala na kamo mga daga. Come sure! Happy and Gobernador! Pag may concert tsaka Kaugma Festival. Wala po kita ang 5 minutos makalampas ang alas 9 nin pagkaaga. Kumusta man sa mga parantabay niya to dyan po sa Merkado Publiko kana siyudad ni Iriga. Manan sa indong pinagigibo ngunyan sa mga parasaod, may mga isasaod, sumayong isasaod, mag-isip-isip na sana, sumayong itutungod, memorize. Kaya po yan ang buhay kan mga Pilipino ngunyan, maghalat nin ayuda, mga mayong isasap na. Maghalat kan listahan kan matao kan ayuda kuno arin na naman matatawan tarayo pa man ang eleksyon kulang ang relief ayo po yan ang pinaghahalap kan sa tuyang mga kababayan ini mga oro assistance na ini cash assistance, food assistance, medical assistance, fuel assistance. Mayo na bagang ibang ginibon sa tuyang gobyerno, puro na sa na-assistensya sa mga tiyos kuno. Ay enda daw.
Ayan mga tiyos man ngunyan, na mga huga ko na niba, paldo. Una nindo, nagiging paldo sana. Ang gobyerno, pati ang mga tiyos na namamanuan, nagiging paldo man po pag-arog kayo ng panahon na itong mga nag-aasa na sa napermi na matawaan nin ayuda kan sa tuyang gobyerno. Malan, mga miyembros kan porpis, igwan ng energy subsidy. Kumbaga, libre na sinda sa kuryente pag umabot sang gatos ay 50 kayo dito o sang gatos na konsumo kansarong miyembros kan porpis nagray nangod kundan hapot sa ko kaon ang pambayad kan sa gobyerno na naman o sa tao garon nangyayari nakapatong na sa mga member consumers lalong lalo na digdi sa Casoreco 3 bako sa naman gawid sa Casoreco 3 sundi sa enterong mga kooperatiba nin kuryente sa nasyon Pilipinas di pati sa Casoreco igwapang buffers fund na 20 pesos ang kada consumer ngana na gisa na kamo magparapagabat sa nakamo sa mga member consumers awa sigan buro brown out kan saro bagang aldaw sige gisa naman suburo brown out kan Casoreco 3 diyan sa may pasiring buhi Santiago, Santa Elena, Santo Domingo, San Roque. Sabi nga ni punong barangay Vincent Boyet Nagrampa nag-request na nga ako nin transformer sa perming overload nga digdi San Vicente Sur kundi ang problema nga 7 beses na nga akong nag-request sa Casoreco 3 maayo man aksyon ang Casoreco 3 kaya masurat nga ako direkta. Ito yung transformer may lapa na. Kadakol kaya nga kan mga nakadagdag na naggagamit nin kuryente dahil nakaya overload may mga aircon na kaya nga sa mga kababaryo ko digdi San Vicente Sur syudad po kan Iriga. Yan po ang problema kan Casoreco 3 pag nag-overload na siyempre ang mga transformer lapa na mga repair tige man ang boro brown out ya po ayan ang epekto gan singil ninda nin buffers fund ano taday pinaparibayan ang mga transformer na mga dilapidated na lapa giro man kamo acting general manager Willie Boksit garo korupsit na bagan linya ay istian supply kan kuryente kaya suya ang mga member consumers kadakol kan mga dapat ng ribayan nindong transformer sa inindo pigri ribayan makapungot bagang magpara brown out lalong lalo nangunya na panahon na mainit minsan pati ang aircon ang nagluluwas init na bako naman lipot dahil kinakaya kung minsan tapos ang kuryente pa nagpa-fluctuate takon na overload mangyayari mararaot sana sa aircon kaya dapat maghiruan manehamento hay nan buffers fund na yan sinisingil nindo buro 20 pesos ang kada member consumers ano taday magbakal nin mga bagong transformer ribayanan mga transformer kan Casoreco 3 na mga ralapa na dilapidated na pigpapara repair sana ito po pagpararulukuhon ang mga taga-Rinconada maray kong tultulan congressman tinabangan na ang mga member consumers kan Casoreco 3 ako nan mabayad sa subsidy kan mga porpis hindi mayo man saro maning congressman tadig di sa Rinconada gisa naman ang paanod sabi kan iba mga lamang aning yan madulok sabi kan ibang mga kapitan ay nagsuya na bagang ito niyang baloy ng duag si San Agustin para puton kan mga kadarakulang bantay ano nga may appointment kung ano-anong hapot aram nga ni congressman na madigdig ka Jesus Mariosep dapat pala maraman takon kalaban sa politika ay day ka na maglaog yan
Yan po ang dipisil pag-arog yan napilit ang congressman. Kaya ultimo pong mga kontraktor, piguumaw si dating Congressman Sal Fortuno na mabuot, madaling dulokon, paasil hanapon, kumpara kayo ni Kong Migs. Dahil mo mahurahagilap digdi sa Rinconada area. Kung may mga okasyon yaon dyan, mabutwa, mapaepal, patian sa iyang ama ay inda daw ngod. Kaya mga taga-Rinconada parehas ko nagpaloko man kito mga ipagsusulit ito. Kaya ini po ang kinakaabdan tadig di sa Rinconada. Maray kun puro kita digdi agta. Tangaya agta maloko, pesta magbayad. Parot po ngaya kong babasahan ko po girara ining mga reklamo kan Baaw Community College, mga estudyante. Kumbaga, an eskwelahan na ini an nagkakapot iyon probinsya kan Camarines Sur, an Kapitulyo Provincial. Dakol ko nang nababasa digdi sa comment section na huna mo talaga dahil na pinagigibukan mga estudyante po magurang enot or otro na sana sa pre-tuition na yan. Mayo nga ni kaming problema sa pre-tuition na yan. In fact, sobrang thankful kami sa BCC. Huli sa libreng tuition mi, mayo man kaming problema kung may ibang babayadan. Kaya, araman na part yan kan pag-ieskwela. Since first to fourth year, kadakul na kaming binayaran, but okay sana kun sa muya. Anda okay sa muya na dai maintindihan kaniba idtong napapaduman ang binayadan mi. Imagine pang 840 pesos na binayadan mi for books na March 2025 pa nabayadan. Try to calculate 840 times the fourth year college na almost 900 students, almost 750,000 plus. Imagine that. For your information, you will mayo po kaming naresibi na libro since March 2025. So hain na pasiring an 750,000 na ini mayo nang nakakaaram kundin na binayaran mi ang libro na yan last year pa. Dahil naglalaog sa BCC, dahil na nagre-report Bato de la Rosa yarn. Ano ta nakadamay digdi si Bato? Pambihira, maray kay ni magyan si Bato. Kumbaga hagadan po nindo nin official receipt kung napapaano ang mga binabayadan nindo dyan sa Baaw Community College. Yan lang po ang sa kuyang advice sa indo. Digdi po sa mga nagrereklamong mga estudyante, kaipuhan ang official receipt. Tanganing may ebidensya kamo na talagang pinagahagadan kamo kan eskwelahan. Another, saro pa sa t-shirt na worth 290 pesos. Since 2024 pa, may nabayadan yo ito. And guess what? Daiman kami ang nag-abil ka ito. Gabos na year sa sarong department dyan, sabihon na niya to na 2,000 na estudyante ang nag-abil. Puun first year to fourth year. 2 times Toki times 290 will be over 580,000. Anhapot, may na-receive daw kaming t-shirt. Graduating na kami ngunyan, pero mayo pa man kaming na-receive. Sa mayo man kutang problema sa mga kontribusyon na yan. Ang kaso, binabayadan mi. Pero mayo kaming nare-receive. Ini ang ikinakaanggot, as in ikinakamundo mi.
Tapos sasabihon na dapat mag-attender sa meeting. Nagkapirang beses ng meeting pero mayo man nangyayari. Mayong development kaming nahihiling. Mag-graduate kami sa BCC tapos mayo na ang gabos. Binayadan nyamo. Herak man kan mga masunod na batch sa totoo sana. Oro otro ang arog kaning cycle. Tapos sasabihon kan iba na dapat sa BCC or sa admin mo na magreklamo. Bako digdi sa social media, nagkapirang beses na yan na ginibo. Kaya nga ni nagpa-meeting na ni nagkapirang beses ang admin, common sense kaya. Kaya ito po, nakagirumduman ko, pagharaninan eleksyon, titipunon ang mga estudyante kana Bao Community College, yan sa Barangay San Juan, duman sa Capuerte Complex. Duman sa Kapitulyo. Kumbaga, duman pinapagraduar, tinatawan isang rebong pesos ang lambang na graduar. Halagad kan mayo na kumbaga tapos na eleksyon, naghahalat sa mga estudyante. Ay na daw nga sang ribong itinataw sa mga naggraduar sa BCC tao ba siya. Yan po ang kumbaga sa mga naggraduar dyan sa BCC, nakakabawi-bawi. Mapasiring ka pa duman sa Kapitolyo, sa Puerte Sports Complex, tangayin duman ka paso, maggraduar, magsakat sa stage. Pero may 1,000 ka pang maguguno. Alagad kan si eleksyon, tapos na, dahil na po ito. Dahil na natawan. Tapos bisita, ngaya si Governor Luigi Villaparte. Mayo na, representante na lang po ang nagduduman. Siyempre, aram na. Pagyaon nga si Gobernur, sigurado may 1,000 nga kitang mga graduado sa BCC. Nagray ng od. Na baga nag-attender duman si Gobernur, representante, kaya tao suruya. Aray, pangaya sa mga nainot na graduar kan ma-eleksyon, tigwang 1,000 pesos. Dahil man po kami ang got sa institusyon, still I can say na quality pa man giraray. Somehow an education kan BCC. Anda kulang problema lang kan BCC, yun pangungurakot. Sorry for the word. Pero totoo ini. I know na dawa daigabos mag-agree pero majority kan mga estudyante yun mauyon sa sinasabi ko. Lastly, for the Supreme Student Council, di ba, ang pinagre-representar nindo yan student body, pero taano ta nagiging tuta kamo kan BCC, kan faculty, kan admin. Nag-release pa kamo nin statement na pagmamalinig, dain nindo linigon ang pangaran kan BCC sa pag-release kan statement. Linigon manindo ang institusyon sa pag-iimbestigar, pagre-reforma sin pag-question sa katotohanan. Sa totoo sana some of the students are also disappointed sa Indo. Supreme Student Council nag-comment sa nirelease nindong statement pero i-delete nindo and ila-lock and comment section. Takot yan. Release sana nin statement pero pag namaturan i-delete patawayan ha. Goodbye. Ini po ang sarong panraraot aram po niya to na ginigibo man kan admin kan BCC hal ini kay Annabel Bersola siguro taga BCC ini an gabos para ma-address ang concern kan mga estudyante para po masimbagan ang mga concerns nindo paki-ulay paki-attend the meeting para maaraman asin masimbagan ang gabos ng mga hapot nindo kung may problema po kaulayon ang mga makakasimbag sa mga gusto nindong maaraman bakong sa social media dahil ang tadaiman po mariresolveran ang problema. Halata na maging panraraot sa na yan. Sabi man po kadaklan ka digdi talagang suya sa management sa admin kan Bao Community College ng mga estudyante. Siyempre masumbong yan sa mga magurang. Luloko ngaya kami kan eskwelahan na ini. Dahil man po baga kadakulan yan amount yan para sa sarong graduating. Hindi kit natios na pasensya po. Regarding po sa issue na ini, gusto ko lang po i-clarify na para sa muya ng mga estudyante, totoo po ang mga sinambit sa original post
dakul po sa samuya ang nakaka-eksperyensya kan arog kaining sitwasyon. Pero ito pong concern me, duman sa nasa official statement na pinaluwas, garo harayo po sa aktual na pangyayari sa Samuya. Garo dinidinay po kaya gabos, kami mga estudyante na talagang nakakamati kaini. Dahil man po niya mo intensyon na maraot ang eskwelahan, gusto sana po talaga aming ma-acknowledge ang tunay na sitwasyon as in madangugman ang side me. Ulit kami po mismo ang nakakamati kay ni oral daw. Sana po maging open man ang pamayuhan na dangugon ang mga estudyante lalo na po itong mga natatakot magtaram. Nagkapirang beses naman po kaming mga nag-request kan parents meeting, otro. Kaya nakapag-conduct na po before kan parents meeting pero dahil po masyadong klarado an explanation kung saan napaduman ang kwarta sin para mapakarhay malinaw na mapag-urulayan ini. Pero sagkod ngunyan po, mayo pa man malinaw na aksyon para day po kami, garo day kami nadadangog, bungog ang BCC. Arog po kaini sa Muya. Currently nag-adal man po ako sa Baaw, second year college po. Arog man na kaini sa Samuya ang sarong teacher man na hababaon magtaunin grade, pabayain na yan daw halangkaw man ang exam. Sabi niya Samuya, ulit na hababa kami sa midterm exam, sabi niya bawi na sa nakamo sa final. Kung nag-take na kamo nin exam halangkaw man pero nahiling mi na grade is line of 3 nga around siguro sa grade na 74, halangkaw. Saro sana para makapasar. Nagkimahera kami na kung pwede, dagdaga na sana nin sarong grade. Kaya saro na sana itong teacher mi sobrang kunat. Kung bumagsak kami sa subject niya, ginibo niya, pinapa-special project kami para makapasar and kadakol kaming mga na-failed na subject around siguro 22 kaming estudyante nga nagbagsak. Ginibong naman po pinabakal kami nin duwang lamesa as in mag-special project man. Sobrang gabat sa bulsa. Kaya nagambag kami kahit ito nin nasa 200 pesos para sa nasa duwang lamesa na ito. Tapos itong buhay na ang project mi, dikit na po ang tinao na grade. Dati 3, ngunyan 2.9. Dikit sana ni tinao, sobrang gabat kaya una mi bawal na magpa-special project kaya bawal man ito. Pero may sarong teacher na iba man ang ugali and man saro pang teacher mi kan first year kami pina-project kami computer subuot. Magagamit man ito sa final. Kung kontribusyon sanggatos, yan kadakol mi sa section mi around sanggatos na estudyante. Bali tulong section mi na lampas sa tigsanggatos na estudyante maghaloy daw sagkod mag second year kami. Mayo man lang kami na barita na nagbakal nin computer. Kaya sobrang gabat nag-adal sa BCC. Ulit una mo libre mag-adal pero kwarta man giraray an pinapaikot. Makamundoon man ay guarog kaining post. Kung tutuson, kaswerte na ka mga estudyante, taigwa ng mga community college. Ipikto kay ni, dakulo ng profesional. Kung may concern po, sana ba kung social media ang masimbag po ko yan. Igwa mga tamang tao na dapat tulukon, matibayon ang mga estudyante kan BCC. Sana day man dungisan para marautan reputasyon kan eskwelahan an post na ini kaya panraraot. Para duman sa sarong nagsasakit, pwede man kamong magpasiring asin maghapot, maghagad, nin paliwanag. Ulit pagdigdig ka mo sa Bicol Pulse. Mayo man siguro sindang maitataong kasimbagan ang pera na kon Bicol Pulse mismo ang magpasiring. Salamat mga schoolmates dahil sa Indo ako yung na-achieve ang bucket list ko. Boracay Getaway iPhone 17 Pro Max 2 TB Southeast Asia Tour.
nagrahay na Disneyland Tour. Mag-letter mo na po kamo sa pinaka-administrator, tabaka di nila yan alam, copy partners po ang board of directors. Kung mayo pong simbag, mag-letter man kamo sa CHED para maraman ninda asin 100% papaimbestigaran yan. Protocol po, kaya digdi sa social media, dayan matatawanin madaling solusyon. Dapat talaga agko makusog abuot na magluwas ka mga diri maninigong gibo. Eskwelahan takin uda, erak ang mga estudyante lalo na ang mga kagigin na naglalapigot magtrabaho dawa sa arayong lugar, magpaeskwela sana ang mga igin. Tapos arog ka nagigibuon ka mga nanunungran. Ang education ay negosyo, hindi libre. Kahit yung schedule ng classes nila sana matingnan like laging alanganin magpa-online class, wala nang sariling oras ang students. Paano na lang yung mga working at may ibang responsibilities sa bahay? Rapid tulpo in action, rapid tulpo. Sa mga required man mag-attend kan thesis sa Thailand via Zoom para makapag-graduate. Kaya 1K per head, paldo. Totoo man, sa day aram nan interesta Bicol Pulse lapa. No comment. Puro reklamo magtrabaho nga ni bakong puro asa ki mama papanindo. Grabe na yan, Mars Pang. Nila basahi, Rapid Tulpo in Action, official Facebook group. Kurakot palan, highlight. Paldo, may arog man kayan digdi. Laka pre. Look o Raika na lupa siguro nga panahon naman para magkaiguan ng investigasyon about sa mga allocations na yan. Dahil man po siguro ipopost kung mayong basihan. Graduate man ako dyan sa BCC, naka-experience man po batch me kan arog kaya na senaryo. Nag-adal ako dyan dati 2015, nagbayad kami para sa PE uniform pero mayong tinausa sa kuya. Nangutang pan, magurang ko kayo para makabayad sa PE ko pero mayong itinao na PE uniform kaya nag-transfer ako kan nin-eskwelahan. Ulit na may kurakot talaga dyan. Kadto pa bagayan na modus na yan, nagsingil kin bayad sa yearbook tapos udaman pig-release na yearbook. Totoo ba to? Uli? Jeric, and Form 137 na permi nawawara every year. Dahil na kamo magklase. Magnegosyo na sana kamo. Easy money kumbaga. Rapid tulpo in action. Papansin na asin kaiba na bagadigdi asintado sa Radyo CHED Regional Office 5 Commissioner on Higher Education, Rapid Tulpo in Action, James Isaac Tenorio, Iclarinal, Jelan Biga, Balangit, General Meeting, Parents, Teachers, and Students dapat kaibahan sa meeting para malinaw sa mga estudyante sa kakagigin kung ano sa kaparasari ang gastusan ninda. Graduate din po ako suyan BCC pero di ko mabasol asender si iba man karanasan na mo. Kadto sa karanasan ninda nguwan sa kamaray man. Yan may imbestigaran para man magkagulinaw kung matuod yan ang mga aligasyon o diri. Hindi po yata under sa CHED yung community college nyo. Pareha siya ng community college sa Libmanan na gawa-gawa lang ng kaperte para tuloy-tuloy na pambudol. Kung titingnan sa NGO sa list of colleges, wala po sa list ang mga nasabing colleges. Mads, isari na raw sa uniform na sinasabi, graduate na basang kita. Rapid Tulpo in Action, DepEd Philippines. Kang mga rooms da dyan, lapa na, dapat pakarayon man. Nag-iirinutan baga mga estudyante dyan, pag may klase sinda, check. Mail them. Rapid Tulpo in Action. Rabi yan, Mars, baka ibabayad sa bini. Rapid Tulpo in Action, CHED. Opinion ko lang po, as indicate na kaputan. Not po, may Student Government Council po ba? Kayo na mga mag-aaral, yun po ang dapat makipag-ugnayan sa General PTA. Tanganing magkaigwa ka mo dyan in general meeting. At dyan nindo ilaog, kabus na reklamo para maaraman kan kabus, pati na kan enterong pamayuan kan iskulahan, may guidance office po dyan na pwedeng ranihan, as in office of the principal. Harog kung dahil po magibunin aksyonan pamayuan kan iskulahan, saka po kang magsurat o magreklamo duman sa CHED. Kaya dapat po nasa tamang
Mintras ka mo nagrereklamo. Kaya nakataya man ang pangaran kan eskwelahan dyan, bakong puro sa social media. Ibahon mo una ang mga legal step. Huli sa social media po, lalo lang naggugulo ang sitwasyon sa maniba-ibang komento kan lambang, makakahiling o makakabasa kan post kay ni. Sabi nga ni kayan, agiyon sa tamang proseso. Kung kamo may reklamo, tulos sa social media. Kung may mga bastante na basyanan sa inyong reklamo, ipaglaban nindo sa tamang proseso. Paldo sa sunod, madadagdagan na yan. Kaugma Festival Fee, Medical Mission Fee, tapos mandatory na magbakalin sitsaron. Donation on higher education ay Santissima. Gawa na po kitang 33 minutos, makalampas ang alas 9 nin pagkaaga, ang oras pong inihatod man sa Indoka na multi-brand distributor. Na makukuha po dyan sa San Roque, Ciudad Can, Iriga. All and managed by Mr. and Mrs. Richard Bonacqua. Happy birthday palan kay Pipi Cruz, kay Maestro, pinman kay Nora Delia. Kasa sa kuyang amigo dyan sa Libmanan, Camarines Sur, kay Ernesto Marpil. Happy birthday man kay dating Vice Mayor Jopred Balagot kan Banawan po nin Buhi, Camarines Sur. An pagbati ali kay dating Vice Mayor Marisa Bilitario How kay Clito Rabago asin man kay Konsi Nikki Katimbang Lagrimas. Sarong 50 anyos na Provincial Most Wanted Person, rank number 10, as in Municipal Most Wanted Person, rank number 3, kan Tigaon, naaresto sa operasyon na pinagkondukta kan Kaogma Caps alas kanan oras po como sa menos alas 6:10 nin pagkaaga kan Mayo 3, 2026, as in duman ini sa 528 Herbosa Street, Tondo, Metro Manila. Ang operasyon pinanginutan mismo kan Tigaon Municipal Police Station asin ang suspetsado na pinagbiston si alias Joel Maya Gomez, residente kan Tigaon, Camarines Sur. Siya pinag-aresto sa Bertud kan warrant of arrest for rape with Nobel recommended. The operation utilized an alternative recording device as part of enhanced police documentation and transparency. Suspetsado ang pinag-informaran kan sa iyang diretso asin presenting na sa kustudiya kan mga nag-arestar na
team para sa magkakanigong disposisyon. Pasado sa verifikasyon kan warrant system asin man seras siya mayong pending na warrant of arrest. Gunman kay Police Colonel Virgilio Olale Jr. ang Provincial Director kan Provincial Office matrayong pong operasyon iyon nag-reflect sa dagos na kampanya kontra sa mga wanted na persona asin sa pagikan pag-enforsar kan lay digdi sa naunambitan ng probinsya. Field Report! Yan man sa linya si Karondang Raquel, pasok. Salamat lagi karon ng pilit sa sabayang dugang informasyon. Salamat din mo program ang presidente ng Pilipinas. So DNR School ang selebrasyon ka Month of the Ocean 2026 na ipinagsagibo ini duman sa Regional Center site sa Rawi sa Ciudad ni Legazpi sa probinsya ng Albay Kasugma adlaw na Lunes, Mayo 4 taon. Siguro sa nakita payagan ni Marvin Marcia o Francia, ang Chief Conservation and Development Division ng DNR People, sentro kangunya na taon na ang temang Sustaining Ocean Health, Sailing and Resilient Nation na opetong pakusugon ang karamantang publiko sa ikaportante at kapangangataman kan sa tuyang kadagatan na sinampapem kainit sa tuyang kapusugan kan nasyong Pilipinas. Kasabay dati kayo ni Karon ng Philippine pinagdansalman ang Mural Painting Initiative sa tubangan sa indang opisina na pinagpartisiparan ini kan labi kumulang na 40 na mga art institution dahil sa mandaylain na hindi ng gobyerno, mga academic, pati naman ang mga individual at grupo, igdi sa interong kabigulan. Kabilang sa mga nakalinyang aktibidad, yung ang DNR Bicol and Twisby, napapartisiparan din ka mga estudyante at sinang Yaman Dagat Trade Fair, nagigibo niya sa Mayo 18 hasta Mayo 20 sa labi kang opisina kang DNR Bicol. Bikinggan nyo man sa ngunyan kang DNR Bicol ang publiko na aktibo magpartisipa sa mga gibo asin makisumaro sa pangangataman ng tuyang kadagatan sa paagi kang responsabling paggamit ng Yaman Dagat asin pagsuport ng programa sa lahat ng lugar para sa Sierra Geronda, Nakagaseres Report. Field Report! Salamat Tabi Karondang Raquel sa mga dugang mong informasyon. Ano po kitang 39 minutos makalampas ang alas 9 nin pagkaaga. Sabi po ni Congressman Barsaga, kunyan naman siya, nag-fireback. Sabi niya, he is returning to what he boldly described as a crocodile farm, hinting at alleged corruption and wrongdoing. Barsaga stressed that he will push for reforms and fight for a stronger justice system, vowing to address long-standing issues and hold those responsible accountable. Kaya makonselo man ini si Congressman Meow Meow. Sa ikos man bagay ni. Congressman tabaga dahil mo magka-erintindihan ang mga dalagan kan mga hobi na congressman suduang congressman man digdi sa Camarines Sur mga copycat da digdi sa nan inarog-arugan kung may mga pinapasar na bill aarugon man masurusuporta ko no sagin-sagin mga batag o dabas ang identity. Kumbaga magproponer man kamunin mga bill na bakong inarugan mga dati na ano man mga congressman tain ni pero mga hubin pa kaya paparabutuan man ka ng mga taga come sure
gikan gobernador. Pinagasasagibo man na road clearing operation sa Kamalig kasunod naman kan asphalt as in pyroclastic density current hali sa pagalpuruto kan mayon volcano kan nagtalikod na aldaw. Ang Police Regional Office 5 katabang ang iba pang ahensya kan gobyerno ang nagsasagibo kan paglilinig tanganing halion ang abukan bulkan asin maibalik sa tultol na bulos kan trapiko. Mautan kan clearing operation sa masiguro ang ligtas na pagbiyahe asin maiwasan ang aksidente sa mga apektadong lugar. Hoya pa nagaatubang sa kasong pagbalga sa anti-rape law ang sarong soltero matapos ang reklamong pangmumulistya asin mauot na pagdukot sarong 13 anyos na menor de edad sa Naga City partikular sa barangay Tinago. Kan nagtalikod na Sabado bandang alas 12:30 ng hapon nagsagibo na entrapment operation ang mga otoridad sa M. Castro Street kaparehong barangay laban sa suspect na subot. Nagmamaniho kan SUV na pinagludadan kan biktima bago ang insidente nin pagdukot asin pang mumulistya na napuli sa Ralapagan. Tapos ang Ralapagan sa parte kan barangay Palestina Pili matapos maraot ang gulong kan SUV dahilan sa tama kan bala hali sa mga otoridad dahilan tanganing ini maguntok. Digdi na naaresto ang 26 anyos na suspect na si Kyle sarong driver nin sarong personalidad sa Nabua, Camarines Sur at San Residente kan San Isidro, San Julian Eastern Samar. Sa pakikipag-ulay sa media kay Police Colonel Gilbert Pariñas, hepe kan PNP Naga City, nagkaigwamo na nin ribayanin mensahe sa chatan biktima sa ng suspect bago ang insidente. Nagasumbong mana na biktima sa iyang ina bago ang insidente. Asin naghagad man in tabang sa barangay asin pulisya dahilan tanganing may sagiban operasyon. Nasa opisina na kan peskalyan mga dokumento kan kaso mientras nan biktima iyon nasa pangangataman kan sa iyang magurang asin sarong barangay social worker. Field Report! Nagbabalik man si Karondang Raquel Paso. Salamat natin karon ng pilit sa pagdugang na informasyon sa lado lokal. Ibig tao niya ni datos sa Philippine Institute of Volcanology and Seismology o PIVOC na nahilingan ni pyroclastic density current sa Uson na nagbababa sa mga dalisdis sa mayong volcano sa probinsya ng Albay niya na aldaw na Martes kasabay kampadag sa aktibidad kanao ng pita ng bulkan. Sigon sa PIVOC sa nasabi ng PTCs, bunsod kang pagrasik ang lava flow na nagbaba sa may parte kang southwestern slope ng bulkan na i-record man kang Mayon Volcano Observatory ang PIVOC's Quick Response Team ang pangyayari sa pag-ultanan kang alas 7:19 hasta alas 7:26 ngunya na pagkaaga nagtitinda na nakabandera sa alert level 3 ang bulkan Mayon asin liwat na ipinaginumdum kang naunang pita ng ahensya na bawal na maglaog sa 6 km permanent danger zone huli naman sa humakapig ng pagputok, rockfall o pagrasa ining lava. Sa bulletin na karpanwas pa kang PIVOC sinireport man ang padako sa nangyayaring lava explosion asin ang pagdaloy sa basong bunga asin sa may Isigalis kasuod maaldaw na Lunes kasabay kang lava collapse event na nairehistro kaso banggi. Naobserbaran man ang abuton sa 14 volcanic earthquakes kabilang na ang 5 volcanic tremors na nagkaloy sa 2 hanggang 8 minuto na irehistro man ang 336 rockfall events asin ang tulong PTC signal sa laog ng 24 oras. Apparently tabi karon na pilit na hindi man ang Peter Pro asin ang body rain volcanic bomb na uminabot sa San Ribong Metro asin pinagtangay man ini sa parting west-northwest direksyon. Pinagpatanid man kang ibong sa publiko asin mga piloto nagkaya ng pagpapalayo karani sa bunganga ng bulkan Mayon huli naman sa posibleng ballistic fragments, lava flow asin emission asin iba pang volcanic hazard. Sigun pa sa naunang pita ng ahensya, pwede magaling pa ning sarong simana ang aktibidad ng bulkan Mayon, alagad kay puwan pag-adalan ang nasabi ng aktibidad ng bulkan Mayon bago iniitakas sa alert level 4. Para sa Radio Ronda Iriga, Rafa Caceres reporting. Field Report!
Salamat Geraray Tabe Karondang Raquel sa mga dugang mong informasyon. Hali dyan sa probinsya nin Albay. Albay may buhay. Kumusta ki ano yan? Dating Congressman Joey. Nahiling ko itong pakawat dyan sa Pulangi Sports Complex. Itong live na kumbaga opening kan pa-basketball. May mga muse, may mga escort. Nagray nangod na pagdalanon sa FB Live. Kundi mamundong bareta duman sa sarong taga Pulangi na nagbali sa Miss Universe. Beauty pageant siya naula kunyan daha baba so kumbaga height ni Alexandra Krishna Orino. Field Report! Yan man sa linya si Karondang Atan, pasok. Salamat kami Karondang Philip, ipinagsabitan 9 Infantry Division Philippine Army na sa Bicol Region nakapag-registro na sila ng 38 banwaan luwang sila at isang probinsya sa Bicol Region na natiksaran na bilang stable internal business area o kaya insurgency operational update na pinagsasak sa Colonel Orlando Ramos Jr. at Staff for Civil Military Operation ng 9th Infantry Division Philippine Army at sa Cantuanes ang iyo sa naman na probinsya sa Bicol ang naidagdara 33 hektarong mga sudad sa Albay sa private at pamatanwaan mga hektara 33 kapali na ligbian 13 adik sa Camarines 11 sa Cantuanes 5 sa Albay 4 sa Camarines Norte at pansok sa Pagnian Trasaro sa Bate doon naman sa Federal Ramos mga kampitang lugar na naidagdara bilang stable internal business duty may ng present sa Communist Terrorist Group 160. Yan ang kasiyang dasal sa Pareta sa lado lokal sa Barkada Karonda. Jonathan Oliva, reporting. Field Report! Salamat Tabi Karondang Atan sa mga dugang mong informasyon. Ano na daw itong development ka na nangyaring pambabadil dyan sa barangay Kabanbanan sa Banwan ka na Balatan, Camarines Sur. Sarong lalaki na binadil. Halida ito sa barangay hall. Kan barangay Kabanbanan. Ngayon lamang bagang development si Kim Llorca, Iski Federation President. Ay, Iski Chairman kan barangay Kabanbanan. Kan piyesta, dilaw nagparamdam. Pero sa cellphone, offline. Ayaw na ko sa Kabanbanan kan aldaw na ito. Ali kita sa overnight, overnight swimming, mahapit ko ta kita. Karondang Kim kundi dahil lamang niya ako nagpaparamdam. Kanarayo pa sa piyesta, sigan paramdam. Baka busy si chairman. Sabi digdia inian nagin na maisog na belta ni Senador Jaime Marcos sa pamayuan kan Manila Electric Company sa tao kan pagdangog kan Senate Protect Committee kun sain binatikos kan Senadora Angaro Magic sa pagkikwenta kan kuryente na sa lambang pagangat kan presyo kan fuel and transmission ang ginagamit na dahilan para sa napakusugon. Pakusugonan arin. O palubuhon na singil sa mga consumer.
question man ni Marcos ang mekanismo kan paniningil kung saan ang naglalangkaw na generation and transmission charges iyon liwat ikinakarga o pinagdadagdag sa pagkarkulukan system loss. An mahal na nga ni kan generation charge tapos idudubli pa nindo sa system loss arog man kayan sa transmission may ancillary charges na nga ni ibabali pa nindo sa computation kan system loss sigon ki Senadora. Gun man kay Marcos, ang sistemang iniya nagre-resulta sa double charging na naglalangkawan singil sa kuryente pag naglangkawan preso kan petrolyo asin pag nagluyan piso pera padigdiyon automatiko man na naglalangkawan system loss charge. Dawa day man nagdadakulan kuryenteng nawawara sa linya. Garo pinagkakawatan nindo ang computation para lang lalong magabatan bayadan. Karong beses na naman maglangkaw ang cost kan kuryente pero 2 o 3 beses nindo kaming sinisingil sa manibibang line item. Sigun pa sa Senadora. Dahil man pinalampas kan Senadora ang pagpasar kan Meralco sa mga consumer o pagpasa. Din gastos para sa lifeline rate and senior citizen discounts. Daw ang ngani nasa piso sentimo sa naini pinag-question man ni Marcos kunta ang takaipuan ng publiko pa man ang magpasan kay ni. So ngani po yan ang problema kan mga electric cooperative ako sa naman kan Meralco nigdi po sa satuyang nasyon. Gabos na charges minsan ipinapasa sa mga member consumers maginan Kasoreco 3. Nagdagdag panin buffers fund. Dapat maimbestigaran po ini mismo kan manehmento ay istikan Energy Regulatory Commission na sinman kan Department of Energy. Field Report! Nagbabalik man si Karondang Atan, pasok. Salamat kiraray ko sa Philippines at sa ikwanan ng gobyerno na protegiran ang mga sektor na madaling maapektuhan sa region people ano man sa potential na climate change ito di ba sa posibleng pagtaw sa pagkandal sa produksyon ng pagkakaan asin man paglangkaw kan presyo at karong episode ng El Niño sa taon na ini at pinakabagong pagkaadal na haliman sa panahon sa Estado nagpapayawag sa ang virus sa region people mamamakayan na ang alang na kondisyon at mga probinsya at mga province of the Albay, Camarines, Camarines Norte at Pagkakanduanes nakamati na ng tulong pagkasunod-sunod sa punan na iguanin na kapawang pag-uuran nakarinig din na sa proseso na na mas-ito man sa total na pangyayari o kaya sa pag-uuran siguro naman sa Philippine Astronomical Astronomical Services Administrator at Department of Social Welfare and Development sa Karantunan nagkagama na nagtagpay na in mga items na nagkakakilan sa 44 milyones de pesos para pa sa pamilya pinagdala o pagmamakaran ng siring na lima. Nagkakyato na pareha sa lalo naman sa Barangay Karonda, Northern Point. Field Report! Salamat Geraray Tabi Karondang Atan sa mga dugang mo pang informasyon. Ako po kaya medyo kunyang kita ngunyan sa nangyaring paglubukan mga babayadan sa singil sa kuryente digdi po sa tuyang nasyon. Kadakol po ka nagrereklamo bako sa naman si Senadora Amy Marcos kundi an kadakla ng mga member consumers kan lambang kooperatiba bako sa nang sa Meralco pati digdi sa enterong nasyon kan Pilipinas. Ipamugtakta na round up pa na 12 pesos ang kada per kilowatt hour na konsumo kan sarong member consumers digdi sa Kasoreco 3. Pero bigla pong naglubo ining mga charges para nadagdagan kan subsidy para sa mga purpose ita nagparadakol sa naso charges bako sa nang so binagahagad ng mga charges kan Kasoreco hindi sa systems law sa lifeline rate subsidy dati na nga may 20 pesos para sa buffers fund ako ano na daw sa na ining pigpaparabayadan na ini kan mga member consumers kaya dyan po mga las dawa si Isayman bako sa nang si Senadora Amy Marcos pag-arog na kayo ng sistema
kan mga kooperatiba nin kuryente, madali na kitang maggamit kan solar energy. Ako nga ni, tasigi man pati ang buro brownout, kan Kasureko 3. Kadakol na nakapalibot ang solar, maski sa laog kan harong, solar ang ginagamit ko. Kaday mo maasahan sa oras nin kadikluman, ang Kasureko 3. Yan pati, grabe ang crisis. So mga parabon, makakabuelo yan. Kung sigan buro brownout, ay maray nga ta brownout, ikitunta daw nga, itong manok, itong sugok. Ako sa nang susugok, pati manok, dara. Ang mga barangay, usong-uso po, ang naarog kaya ng mga modos kan mga parahabon. Ikitunta nga subagas, tayo winalat sa nasa luwas. Brownout man nga ya. Dakula pang kabasulan sa Kasureko 3 na sigan buro brownout. Samantalang kamahal kan binabayadan kan mga member consumers ay ano na yan. Mayo man pong konsensya ang manamento kan mga kooperatiba digdi sa Nasyon Pilipinas. Sabi may Energy Regulatory Commission dahil man po nare-regulate kan ERC kan Department of Energy yan mga ahensya kan sa tuyang gobyernong mga palpak. Kumbaga dahil man naghihiro imbes na tabangan ng mga member consumers, dinagdagan pa nin pagabato. Ini sa ng EPERALO, Energy Power Reforms Agenda kuno, Reform Act. Ayo man bagay ning nagiginibo. Mas lalo pang pinagabatan ng mga member consumers, pati ang mga kooperatiba kan EPERALOng ini. Kaya ang paguna gayon kan mga namamanwan, nauugma sa EPERALO, sa ERC, na dahil man nare-regulate ang babayadan kan mga member consumers, mas lalo pong nasusuya, nasupelreka. Itong mga sagin-sagin na mga party list na nagmamakulog sa mga member consumers, ini ay dampilreka, pagabat pa man ini sa Kasureko. Sabi kan taga Kasureko, sabi kan manamento kan Kasureko 3, ini man yung pilrekang ini, kung panahon ng eleksyon, nahagad pa sa muya nin pundo ay pangyayari. Notel man na party list ini. Di po sa tuyang nasyon, kadakol kan mga party list representative kan manlain-lain na sektor, pero bako umana ang sektor nindaan ay bako uman talagang sektor nindaan pinagre-representar. Kundi naginibo magpaldo sana diyan sa Kongreso. Mas maray para leonan mga party list na ini digdi po sa tuyang nasyon ta pagabat pa ini sa mga namamanwaan. Kumbaga nadagdagan ang mga representante, may mga representative kan manlain-lain na sektor kuno mala ta nagin paldo lugod sa mga bulsa kan mga pagsusulit. Kaya sa sunod dapat yun yan imindaran ang konstitusyon na liunan mga party list na ini na dahil man ipakinabang sa satuya may mga kunya na baga. Kumbaga may mga district representative na tama na yan. Bueno, inabot na po kita kan oras ka na sa tuyang pamamaaram na kay Banya to sa pagpaabot nin informasyon si Raquel Caceres, Jonathan Oliva. Lado technical si Engineer Abelindon Toralio, ang samuya pong chief technician. Man sa transmitter si Ricky Sagayap. Yan man si Apa. Nagpapalipot-lipot na ngunyan may ice cream. Ako man po si Philip Serdan Baracena, nagpapadyos mabalos kan sendong dainsaw.